Mamangda almost sahi ama faraka dorabani megi tang ahumdagi thokiba thodogni aduna hariba thabaksi chumnagi megi tang ahumda tholakpani haidana lawbusu yade karigino sarkar sina thabak khara paikhatluba ngarang nungdangda group da video ma share tawbudo haipet yembiragadi gyan su tagani Congress Party gi adugumba General Secretary amakakna ngarang hanagi video amada moina press conference tawbada thoiba thodoksi akhoigi leiriba laingaksina thohanbani haidana moina sumaina yam achouba enoma injalle laingaki leader laingak ta leiriba MP Moino organization ay maming panjaroge semgatle organization maming ani palli ngarangi video to the yawbani the two special force like RSS and Bajrang Dal is created in between. One is Arambai Tangol and the other organization name is Maite Lipun. What is these two organizations? They wear black dress, black uniform, and in hundreds of bike they move, bike and four-wheeler they move, enter into the villages and smaller towns. चर्चों को जलाया, जो संपदा लोगों का लूटा, and they created havoc like anything. सर मेरा यही आपसे सवाल है आपने कहा कि आरएसएस और बजरंग दल की तर्ज पर दो वहां संगठन बनाए गए तो इस संगठन नहीं उनसे ज्यादा है कैसे वही कौन लोग संगठन में थे आप अगर वहां पे गए को जानकारी मिली हो आपको कौन लोग संगठन में थे और किसका आपको उसके पीछे हाथ उसमें पावर में बैठे हुए एक सबसे बड़े आदमी का और एक संसद में है उनका है मैं नाम नहीं जानता उनका लेकिन उनका हाथ है उनको बनाने के पीछे ताबी को होरेना मो हल्लगा सिदगी organization ani akhoi gi kanna thengnajariba ichinnaw organization ani se lan thokiba numitda thokiba se madudagi tawgiba organization ani sina thohanbani haidana ada chalaga chochangpo da chalaga akhoina masi moigi peacefully se thubairubani na hai congress ki general secretary AICC ki general secretary sina ada chalaga akhoina moigi peacefully se thugairubani akhoina moigi gate to mai thabani na hai Madugi video do yeng biradi gyan tani in case yeng double later su hore nam teng yeng bi yoba akoi gi group ta loi yaw ro bani madu da hai si koi gi group ani A na hobam ga M na hobam ga akoi gi wai jari ba sai da kan no hona bi na dana village force me am chang dana thingnari ba me am sina tawraga masi lan se thon bani hai dana Congress party ki general secretary Shri Bhakta Charan Das matamdugi waribasina mana press conference ta Delhi gi headquarter da lautwe yamna laibak thiba haigadra akhoi gi lairiba state ki congress ki leaders singsina su masi takpi dabra haibi dabra natraga moina lana political mileage launa na ba government sibu indura di yare government sibu thugai gra di yare akhoi gi hayeng party sina mu halal loire habi wakhanda khallaga Lan ada akhoi Manipur ki siumba thoiba thodok sibu ada satlaga Bharat ki mapam khudimakta lana akhoi na haubani akhoi na tawbani haibase moigi leiriba press conference da yamna chauna masida pallaga haira yawi aduna Congress party su moisu leiriba jik tawriba thabak singsida sendopam thopra hairiba ujiki Bhakta Charan Das General Secretary sina hairi base masi moi ya ningi bra moi na palli basi akhoi gi group M na hobuduga A na hori sige sina loina ma irang se thon mani ha basi moi su accept to bra adigi di chemam resolution tha dana hangat ka handaga satana khona basi no mata wang mada leiba opposition party de leiba congress se laga to am bog yaw de ba akhoina pamana yamna thuna shanti se leina na bagi haidana thabak khara to biu su lo tho biu illegal migrants ki mathakta action lo kho biu NRC gumba chanhan biu ko akhoina haijaba sibu ba peace lagna na bagi disam to biu nongmai sing se ko haidba mayam sibu ba adagi leiriba border fencing to biu haidana sigumba mayam se hanjan na sigumba action mayam se hanjan na
haidana lai aduga central leadership su uji leiba ada sarkar leiba se masi su tada banati khoi gi tabiri pulap north east leiba government khudi makna Arunachal gi ogera Nagaland gi ogera Mizoram gi ogera central gi government si da chithi ribani sign tawna border fencing tawbiganu tawgi hari Manipur khak tawbiona mayam thengna biramgani si adu home ministers ne yadaba mayam gi hun khangba Manipur da thoiba thogok se khangneba mana kaidobai khangi parliament da law thoiba ne mana illegal migrants sing changakpadagi achauba sigumba yoma thoe abisi mana law thokraba neba narcotics ki angle lama yam chawna leire habise mana law thokraba neba nongmai gi suma pusalapase somdagi yamna leire habise mana law thokraba neba siguma mayam te law thokpana mana su illegal migrants sing detect tongnaba natraga mapani changpa sing se detect tongnaba haidana order thoga fingerprint biometrics lauraga masi sing se hana thingnaba 1961 na B0 eraga masi lambi si changsalagadi pami ba mayam na NRC haibdo thungba phangladuri bani haibagi lambi si da taurai baneba madugumba home minister duna se parliament da su lawthokraba mayam da su khangan graba do laibak thiba congress party na di accept tongning da bra khangde moi na di masi illegal migrants ki issue sidi no mata parliament ta Rahul Gandhi na wangang ba su no mata hai gi belaite Gaurav Gogoi na ngang ba su hai gi belaite aduga hai ba assembly da khana nei na ba matam da su NRC ki resolution pass from daida congress walkout to gi ba matam da handak ki assembly session da marueba akoi warep ani lawe sugi matakta sangdokpa yaroi mayam sangdok piganu masina achauba akoi da kenoma ohele habase masi central government da thai hanasu leiba MLA khudima akoi gi ruling da leiba hagadra MLA khudima BJP ogera NPP ogera JDU ogera yauna masi hangat hanjan akoi thadana masi sangdokpa yaroi lokthok piu abrogate to biu yaragadi especially adugumba group karamba ground rule thugaiba mayam dudi masi chanhan ba yaroi haidana habado nahan tang February gi tang 18 da amuk extend to kadau se central government ojibo extend to deba aduna takpadi oisu wakhan namadi khalli ba akhoina haibasi chumbra haibase adu sigi marak sida kaligi rajniti gi khudong saba launa nabagi assembly da su akhoi na mayam changna pass tong minaraga wari khodi makta discussion khodi makta speaker na su loina na chief minister na su loina mak discuss to si haining ba mawong du noi su hangu akhoi na haibe aba akhoi na center da pulak ama toina chamina si ruling opposition khaidu oise haibe se hanjan na akhoi mayam changna dum thambani laibak thiba rajniti khudong chawa dum pusalak na ba moi gi mioi manga se masina dum hona kiba aduna NRC gi resolution pass from daida hogol laga chakki karigi moi da matam phangdi wa ngang na ba handaki assembly du ubi berane matam kadai da phang da bano ba hai bia ba hang bia ba moi loi hang bane ba moi nga tane hang ise ruling gi ama phong ngang da ban ruling gi chief minister na pakom khumba hai ba mayam da achumba mayam do hamba nga tane ba aduna NRC gi kwai lu ba adugumba tangkak tu da hogol laga moi manga chakki ne mayam ubi dang bani ko madugumba stand moigi kari lai che khoi khangninge ba chinna di hai pass to di yaw bi dre ma anduri ba Shri Amit Shah ji nam ka home minister oira kaduri ba mag na wakanda Manipur gi khadi khalle ba loina mak tawba ngamdra ka su ten da badi khoi su laini akhoi su laini bani adubu khara do su tangai phadana border fencing khajal lakna bagi lambi semakpa mana law thorei ba adusu Manipur khaki nate Mizoram su yaung na toksale Arunachal su yaung toksale Nagaland su yaung na toksale atai lam gi chief minister me amna complain to na loi iri bane adubu Manipur gi akhoi ye ka masi ngai bane mana ba si khoi khangba da ka tai sin FMR free movement regime se kilometer ka tu manung da khoi kojang chang ba yana ba khoi myam tawri ba se masi akhoi masi gi advantage lo re ba mina chang re khang re lai re kai khang ra ni jing ma ta lai gi khoi kalam ta khoi na chat lu su na ti
우부수 냈대. 마시 야닝데, 나글레나 야닝데, 미조람나 야닝데, 아두 머니푸르기 예가, 아코이 예가, 홈 미니스터스나, 마두조 팅산 그래봐. illegal migrants sing, natraga mapandagi changakpa, refugee hagadra. Whether Manipur वगैरह नागालैंड वगैरह मिजोरम वगैरह मधु डिटेक्ट तंगने बगी होम मिनिस्ट्री ना ममांग की चाहिए जुलाई लगी लाभोक रहे डिटेक्शन जो हो गए चथरी उजिक्सु मखादा अदुम केनो तौरी बेजियर 1961 दा थमगा मसी मपुम फाना तौबा ngamaगदी मयामना पामिबा एनआरसी हैबदो तारकदुरी बनेबा मसी की डिटेक्शन से सिजु मिजोरम गवर्नमेंट यानिंग दे तौलोयना ममांग की चीफ मिनिस्टर लाउथोकी बने आई यामक चिठी इरिबने होम मिनिस्टर दा कोई एमएलए म्याम पुलपसु इ तोंगानासु इगी मसी थिंगबियु बॉर्डर फेंसिंग तौबियु इलीगल माइग्रेंट डिटेक्शन दी चीफ मिनिस्टर दुगी मखुत्ता लेरे तौनिंगदबा मोय इंदि तौरो हैबनिना बॉर्डर फेंसिंग दी सेंट्रल गवर्नमेंट की मखादा लेय अदुना मदु थिंगबियु ngasi थिंगाई सिदी थिंगाई इबा पांगथोरे इबा अदुना लाकदोबा अखोइना पामजरिबा तहोनिबा अखोइगी ओइबा खोइ मैतै सिंगी इंडिजिनस प्रजा मयाम ट्राइबल इचिनाउसिंग यावरगा अखोइगी इंडिजिनस खरा लेजहौरिबसे मसी कन्ननबगी थबकसे आइबु हाइजौ हारदी लेइबा सेंट्रल गवर्नमेंट से मसीना तौरक नतना कांग्रेस की गवर्नमेंट अमा सेंटर लाखोर मबा आई केनोमता हाइजगे नहान पीआर लेरमनी अदुगा अखोइगी स्टेट से लोइनम तुंगाई मागी केनो तौननबगी लंबीदा सेमगा थममदोरबने कांग्रेस गवर्नमेंट सेंटर लेरमबा को अपीजमेंट पॉलिसी ग्रुप अमगिसु यानबा सिगी गवर्नमेंट से यागेरा फरोगेरा तोंगदोमददी तोंबिरिबा पार्लियामेंट लाउथोक केनो तौग्रनी दुदी अदुना उजिउजिक्ति हिस्ट्री दा हामबनी नागागी कैंडिडेट दा अखोइ म्याम चंगना सोगत पाइबसे हामबो ओइदोरिबने नक्ति मसीगी खेनबसी यंबियुको आइना उन थमकदुइसे कैदौबगिनो हाबदा हंदकी असेंबली सेशन दा एनआरसी पांगथोकपगी रेजोल्यूशन लौरकपदो अहांबा मूव तौबदो एनपीएफ की एमएलए निको सी खंबियोबा खोइ मैतै नते एनपीएफ की नागागी एमएलए ने हेबा एनआरसी मूव तौबा अखोइ इंडिजिनस पॉपुलेशन कंदबा यादे हाइदना ममांग थारा लाइसी एनपीएफ की एमएलए ना तौरिने यंग थाइनो रिसि तौरमगदरा हेबा तौरम मोय खेनबा हेबसी लापने बसी अखंबा मोइसु खंगैबा तौरिबा केनोसे सेकेंड तौरैदो कनानो लिलोंगी नासिर मैतै पांगन्ने यंबियोबा तौरैबसे सिनेबा अदुना सिगुंबा इंडिजिनस पॉपुलेशन मैम से संगतनबा होनरुबगी अखोइगी लेरिबा सरकारसिना अखोइगी चीफ मिनिस्टर सिना माना तौगिबा माना खरा खनगिबदो सि कलहौद्रगदी याररोय हाबसे तौगिबा खरा थबक्तुना ngasi sigi irang si tholakpane amarom dadi awabadi akhoi mi lising yankai humpu mukti manipur gi praja ware adu tungi sigi sacrifice na afaba masu soidan la